Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Baibal relnak Korin kuatkhat a ngan pakua a hme 16 in 19, 22 in 23 tiang. Thawngṭha ka chim ruang menmen ah hin kaa porhlawt awk a si lo. A ngaite ti ahcun va chim tiah fial pei ka si cu. Thawngṭha cu chim loin rak um ning law zeitluk in dek ka caah a poi hnga. Ka rian hi keimah te nih kaa thim i ka tuahmi a si ahcun ṭuan man ka hmu lai lo ti zong cu kaa ruahchan hnga. Sihmanhsehlaw ka rian hrimhrim a si tiin ka ṭuan hi Pathian nih hi rian hi ka kut chungah a ka pek caah a si. A si ahcun ṭuan man zeidah ka hmuh? Ka hmuhmi cu thawngṭha ka chimnak ka rian ah hin cucu ka hmuh awk, khakha ka hmuh awk ti loin a lak tein ka chim i cu ka chimnak thawngin lungriamhnak ka hmuhmi hi a si. Kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh cu ka lak khawh hna nakhnga tiin mikip sal ah kaa ser. Zumhnak lei i a dirmi hna sinah anmah cu ka kal khawh hna nakhnga anmah bantuk i a dermi ah kaa cang. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mikip sinah an sining paoh in ka um ve. Hi vialte hiti in ka tuah cu thawngṭha ruangah khan a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh hna nakhnga ka duh caah a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan 16 a hme 16 in 20 tiang. A zum i tipilnak a ingmi paoh nih khamhnak an hmuh lai. A zum lomi paoh nih sualphawtnak an hmuh lai. A zummi pawl cu hi ṭhawnnak hmelchunhnak hi pek an si lai. Ka min in khuachia an ṭhawl khawh hna lai, holh thei loin an holh lai, rul kha an tlaih hna lai i sivai an din zongah zeitihmanh in an um lai lo. Mizaw cungah an kut an chuan lai i an dam lai, tiah a ti. Jesuh nih bia a ruah dih hna cun vancung ah a kai i Pathian orhlei kam ah khan a hung ṭhu. A zultu kha khuazakip ah an kal i thawngṭha bia kha an chim. Pathian nih an sinin rian a ṭuan i an phungchimmi kha a hmaan tiah ṭhawnnak hmelchunhnak a pekmi hna thawngin a langhter. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Atu cu Lai nunphung he pehtlai in kan ngaihnak caan a si lai. Hlanlio Lai mino komhhawinak. Laimi mino pawl hawikomh ningcang he pehtlai in hlanlio komhhawi ning le atu chan komhhawi ning ai dannak tete tampi a um lai. Nain ai khahnak zawn zong a um ve ṭhiamṭhiam ko lai. A caan le a hmunhma nih a kan uk ning in kal a si ko. A biapitnak zawn cu kan nunphung nih a uk ko tiah ka ruah. Hi hawikomhnak zawn ah hin Kawl nunphung le Lai nunphung cu ai ralkah. Kawl cu nu le pa ṭhutṭi tikah tak tonghter phung a si lo an ti i tak tonghter an duh lo. Kannih Laimi nih a ruah in kan ruah lomi pi a si. Hi zawn ah hin Lai kan laam ningcang nih a kan uk rua ka ti. Kawl phung ah a laammi nungak pakhat kha a thong le a sang in mizapi nih zan khuadei an zoh. Kannih Laimi tu cu nu he pa he karlak thlak in kan kutsih bu he kan laam. Cheukhat nunphung ahcun ṭhutbu i kuh pah in zan khuadei hlasak in i nuamh khawh a si. Laam pah zong in i kuh khawh a rak si. Kuh kan ti tikah nungak liang cungah ban i chuan vial khi ti duhnak a si. Cucaah tlangvalpa nih fumhring dawhte na siangtlang cungah za hei bang ṭheo lang a tinak cu a si. Nungak tlangval hawikomhnak timi ahhin phunli in langhter kan i zuam tuah lai. Phunkhatnak, tlangval pumh. Khuate i a rak um a rak ṭhanglianmi hna nih cun mitthlam ah vun cuanter pah u law nan lung a fiang khun lai tiah ka ruah. Tlangval pumhnak inn cu innlo ṭha deuh, a nu le pa zong mi ṭhawngṭha deuh, amah ngaknu nu zong ai za pahmi le khuanghla thiam deuh an si tawn. A sangsang in tlangval pumhnak inn cu a rak si deuh. Hlan nungak cu cathiam an rak um lo. Tlangval pawl cu anmah le an ngaitlaknak cio ah a phuphu in an rak riak. Lailei zanriah ei khawh tlawmpal cun tlangval cu an i timlam i meifar vanh in nungak inn cu an rak panh cio. Hi lio caan chuankhan in nungak nih hla a phuahmi fungkhat cu Tlanfar ceu nih rak i zawn cio zan khuamaw ah ho run timh maw hnawn zozam iang ngei Tual in duhthlia ṭa cuan lang. A sullam, meifar ceu cu zan ah um liangluang cio hna kaw, mizei nungak inn dek a phanh hnga tiah a uar nawnmi tlangval pa cu tual in hei cuan ta ning tihi a si. Rinhchan cemmi tlangval cu tlai bik ah an chuak ṭheo. Cucaah hlanlio khuacaan an rak relnak ah valṭha chuah cu an rak ti ṭheo. Nungak nih varlung ah mei a kau cia i tap kha tlangval pawl he kulh in meitoh le bia nuamhsaih a rak si i a tam bik an rak i ruahmi cu lothlawhnak le rawnṭuannak kong deuh a rak si. Hika zawn ah vun tenh ta ka duhmi cu pengtlang cheukhat nunphung ahcun tlangval pumhnak inn caah rinhchan deuhmi tlangval pahnih thum nih Nungak nu i a nu le pa kha zureu thawl he lamkal hmasa a rak si. Nungak nu a nu le pa nih an cohlan a si cun innpi chung inn hnulei deuh ah khan tappi an tuahpiak hna i cucu varlung tiah auh a si. Ngaknu nih kuak a zual i tlangthawn in cakuak cu a pek hna. Cakuak pek ningcang a phunphun a um i a hnu bik a pekmi pa cu a uarmi a si tiah an ti. Cu pah cun hla an sa, khuang hmete an tum i an rak i nuam ngai tawn. An hlasakmi ah kan tlingte i tapcawi varlung tlang kan dum ah kan vairuang cio samchih har ah bang ho sang deuh hlei um loin timi hna aa tel. Cu hla sullam cu i kulh tein varlung ah mei kan toh ahhin ahohmanh a sang deuh hlei um loin samchih ha bang kan i ruang dih tinak a si. Ih caan a zat tikah tlangval pawl cu innvang chuak in an it. Pahnih hrawng cu varlung tapchak ah ih khawh a si. Nungak nih tlangval pawl upawng, lupawng kha ṭha tein a kualh i a fimpiak hna. Nihchuak biatak. Khua pakhat ah tlangval pa pakhat cu a ṭha a tam tuk caah bawngbi phoih in a it ti a si. Thaizing khuadei inn a ṭin tikah a bawngbi cu a philh ai. A kir ṭhan zozok i nungak nute inn thlang hau hruang in ka bawngbi rak ka chan tiah nungak nu kha a rak auh an ti. Caṭialtu hmuhtonmi a si. Nu le nih tahpiak ciomi puanrang lamkalh kha a khuahkhuah in puan zun hnihte kha a kawp in a thuanh hna. An ihnak saphaw cu a chan a saumi lebang cu a hmul a kolh dih i lumnak a ngei hrimhrim lomi a si. Cu pinah chantling cu thing chantling a mil in a milmi an si. Chantling cu thingṭha in saihmi a sau pipi ngawt an si. A cheu cu a chung an khorhmi a si. A cheu cu a chung khorh pitmi an si i a rit ngai tawn. Saphaw asiloah pherhliah i a tlami pawl caah cun zan khuadei zei khi dek an va lawh ve tawn. Kumvui caan ahcun khankhat tein kawm an bah i zu ṭhilhmi kawmfang kha zinglei thawh tikah veizat a si tawn. Zinglei an thawh tikah tlangval upa deuh pawl cu innleng par ṭhutnak ah nungak nih an lupawng kha nonnok lo tein a pek khawh dih hna. Hlanlio nungak hi fak an tlak ngai. Cakuak pek cio dih hnu, lupawng ṭha tein an i ponh cio hnu ah nihchuak zar ah tlangval lakah upa bik a hmaisa i hmunkhat te ah an khel domh bu in zohdawh ngai in an lawi. Tlangval pumhnak ngaknu inn ah a caancaan ah zureu phiar ti hi a rak um tawn. Pa ngakchia zong an ule pawl sinah nungak inn ahcun an riah ve caah Zureu phiar caan ahcun ngakchia na si zongah tlangval na si ve an ti hna i hramhram in an dinh ve hna. Cu bantuk caan ahcun an hlasak le an hlaleh cu a thawt a zual i an rak i nuam ngaingai. Sikvelh ti a rak um lo. Nungak kha a nulepa nih sunhsaknak ah an puak tawn hna. Puak timi cu nungak kha a tlangval pawl nih ngahring an dawipi i zanlei inn an tlun tikah tiva in inn tiang sunhsaknak in an puak. Lam tanṭim aa remnak hmun pakhat i thingkung asiloah a mu ngei phun thingkung pakhat hram ah tiva in lung pakhat cio an rak i putmi cu an pumh hna. Tuchan ahcun nungak lawng si lo, upat awk tlakmi upa, patung, nutung zong an puak i sunhsak philhlonak ah aa remmi hmun ṭha pakhat rolung an bunhpiakmi an um ve. A biana ah, kikawng le vokthau in an puak ahcun chuanchang ser phung a si. Cutikah a tlangval vialte kha upabik in ngakchia bik tiang chuanchang cu zu he an ton hna. Al khawh hrimhrim a si lo caah pa ngakchia pawl zong eiter dih a si. Kawl phung ah fir puai, arfiar puai a um bantukin Laimi zong fir puai a rak um ve. Serpuak timi a um i ahote ser dah kan fir ah a ṭha bik lai tiah khua an khang. Chun ah pakhatkhat nih ser ngeitu hna kha chimh chungmi zong a um. Ser fir cu ngakchia deuh kha an fial hna. Dum chung ser an lawh lioah a ngeitu nih chai hna in kheng lo dingin an chaih hna. Lung zong in an cheh hna nain ṭhalo thilo i ai hliam khuaimi an chim ka thei hraw lo. Nihchuak biatak. Caṭialtu hi kan khua ah ser a rak tam lo caah ser fir caan ah meitei kan rak fir bal. Ngakchia deuh pa a kung kan kaiter i a lawh lioah a ngeitu patung pa nih a kan ṭhih ciammam i ngakchia pa cu a lau tuknak ah a tla. Kan zaamtak dih. A hnu deuh ah meitei zal khat he a rak chuak, aa hliam lo. Ser an firmi cu an hun i put thup i nungak inn ahcun zapi lakah an hun ngalh. Cun an meh lulhmalh i capo saih pah in ei cio a si. Kawl arfir puai cu a dong lai tiah zumh awk a har ngai nain Lai serpuak timi cu atu chan ah a lo dih cang. Cu pinah capo siamsaknak kan rak ngeih rihmi cu tifun cheh a si. Tlangval pumhnak inn pakhat in a dang tlangval pumhnak inn ah a thli tein hnah i an i funmi tifun kha an va cheh hna. Kha tikah a donghnak ahcun paih zuamnak ah a kal. Paih i a sungmi nih ṭha tein an sunghnak kha an cohlan. Pahnihnak, ngahring dawi. Nungak tlangval rual nih an rak i ngeih cemmi cu khua a pau lai i ngahring kan dawi lai ti a rak si ko. Eikhim barkhim nga va tlaih kha a biapi lo i nuamhheihnak tu kha biapi deuh ah chiah a si. Nungak tlangval anih anih tiin an rak i sawm. Tlangval cu lungphoktu an si lai caah an chuncaw ah buh le sa thawthaw he a ṭha bik in nungak pawl cu an i thim. Chang, changreu, zureu le zuhoi an rak i phorh chih. Hla pakhat telh duhmi cu Chun tha tal, no sah kal ah, thluai nawn ṭa nih thlam ka hlam mang rua. Hna thawn thiam ṭial hlengkau cu reh lem lai ri lo. Nawn thum zuhai, ṭial ṭhumh tinga lungcung, seizawn remh orh bau lai nan ti maw? Hla sullam cu ngahring dawi nan i timh lio ah nan ka hlam ko rua. Thiamtah cu zeitik hmanh ah a dong ding a si lo caah lungdum tik zongah tlamtling deuh dingin kai thawh ve ko lai tiah nungak pakhat nih a phuahmi a si. Ngahring dawi an kal i tiva phak deng hrawngah fa thing cuam ṭhami tete kha tal ah an sam. Tlangval pawl nih tal kha ṭha tein an zum i a herh ningin pahnih thum zong in an sam. Cu dih cun nungak pawl nih tiva tiang an putpiak hna. Tiva an phak tikah an kenmi chuncaw le zureu thawl le hai pawl kha a himbawmnak bik lungkua chungah an fimtak. Cu hnu ah vasum lei ah tiva cu an hrawn. A za cang lai an ti in a cholei ah ngahring dawi cu an i thawk. Nungak pakhat nih hla a phuahmi cu leng le valno tuah thum te lawng len kan ser ah Lungdum kan tling deuh ngan ai hita puan men in. Pa buk vangkar titlawng ngadawn kan ti tawn. Ngahring dawi ningcang cu nungak cheukhat caah kan fianter lai. Tlangval pawl nih lungpher pipi kha tal in an kalh. Lungtang ummi nga pawl an hun chuahnak ding lam kha nungak pawl nih an sei in an rak orh dih cio. Nga an chuah tikah vanṭha deuh sei ah an lut, cun an sawng chungah an senh. Sawnghru a chin a awn sual ahcun nga an chuak ṭhan tawn. Cuticun va hna lei ah tiva cu an hun hrawn. An thil chiahnak hmun an phanh ṭhan tikah nungak tlangval pawl cu an i dai. Tili meilei hna ah an i nuam i a dih in chuncaw an ei. An hla pakhat cu Tlun cu cang kan timhtuahnak kan sawnghru kan talrang, hmun ti lai lo rak phua cang pei maw? Lihawng tirun Nawi Lian nih. Hla sullam cu ngahring kan dawi lio i kan chiahtakmi kan tal te hna, kan sawnghru te hna kha tilian nih a hrawh dih ko lai mu ti khi a si. Chanthar deuh i Biakceu nih a phuahmi cu ti ngahring kan dawinak le kan thluk fa thingtal rang kan samnak kha nehbur kai ai lai maw ka thin a ti ve. Inn lei tlun tikah ngaknu puak ding, lungpumh ding a si ahcun tiva lung pakhat cio an i char cio i an tal he an rak phorh. Hmunṭha pakhat mu ngeimi thingkung pakhat hram ah an i phorhmi lung cu an pumh i an tal cu an tun chih. Cuticun an dihlak te nuamhheih buin inn ah an tlung. Capo biatak. Khua pakhat ah nungak tlangval ngahring dawi ah zingka tein an kal. Lungphawh an fialmi tlangval pa pakhat thawh a tlolh i tlai deuh ah an hnu in a dawi hna. Tiva lam cu a bite, chengpalang a si i minung pahnih i kianh khawh a si lo. Tlangval pa hmailei ah uico pakhat a kal ve. Tlangval pa nih uico lonh duh ah rang deuh in a kal tikah uico cu rang deuh in a kal ve. Duhsah deuh a kal i uico zong duhsah deuh in a kal ve caah a thinhun pah in uico cu a per tikah uico cu a lau i a per ve. Cutikah tlangval pa cu uico keng cungah a va tla i an pahnih in chengpalang an tla. Uico cu hmailei a kalmi nungak hna sinah a va phanh ṭhan khawh hna nain tlangval pa tu cu inn lei an puak i an tlunpi. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Hawikom taktak cu ahodah a si? Hawikom dik hodah a si? Hi biahalnak hi a caancaan ah hal dingmi sining he naa ton khawhmi a si. Hawikom dik, hawikom deuh thleidan in hngalh khawhnak thil canning hna kha nang zong kei zong nih kan nunnak ah kan ton thiam zungzalmi a si. Voikhat lioah raltuknak hmun pakhat ah a hawi ralkap pa pakhat cu hma a pu i a ril ko lioah an kawltakmi kha ralkap pa pakhat nih ralbawipa sinah khonh a hal. Amah nih hmai ah ka kai lai i hma a pumi ralkap pa kha va hnuh ka duh tiah a hal. Ralbawipa nih amah kha hi tluk in meithal kahnak a fah lioah hma pumi ralkap pa va chanh va hnuh ding cu nunnak pek tiangin i zuam tuknak a si. Zual ngaiin hma a pumi ralkap pa zong nung dingin ruahchannak a tlawm tuk cang. Vanchiat ahcun nangmah na nunnak zong aa tel kho rih tiah a fianter. Ralkap pate cu kuan le zen hna lakah hma a pumi ralkap pa kha a donghnak ahcun ralhruang khor chung tiang har ngaiin a va phorh khawh. Asinain kha ralkap pa cu a hma hna ruangah a celh ti lo i a rak thi diam cang. Khah kan chimh ko lo mei? Nunnak pek tiangin i zuamnak man a ngei lo kan ti khah tiah ralbawipa nih a ti tikah ralkap pate nih nunnak pek tiang kaa zuamnak man a ngei ko, Major. Keimah nih ka va hmuh lioah a thaw a um rih i a nung rih ko. Amah nih zeidah a ka chimh, Major na hngal maw? Nang, keimah kha na rak ka kawl lai ti ka hngalh ko a ka ti tiah a leh. Hawikom timi cu Mi kip nih nangmah sinin an in kaltak lio caan ah amah tu cu nangmah sin a rak lutmi pa phun khi a si. Hawikom timi cu phunkhat tein a ummi an si. Pakhat nih fahnak a in tikah a dang pakhat zong nih kha fahnak kha a tuarpi ve. Thlarau pakhat chungah pum pahnih a um bantuk phun khi a si. Hawikom dik timi cu amah pumpak kong theihpiak men, mah pumpak thilthup kha theihpiak menmen, pumpak chunmang chimhnak, lunglawmhnak hna kha a ngaihpiaktu menmen a si lo. Hawikom dik timi cu zumhtlak a simi a si. Sungh caan ah mah le hmunkhat ah a ummi a si. A ngaihpiaktu a si. Mah intuarnak kha ralring in zawnruah thiammi a si. Caan aa pemi a si. Aa manh taktak lo caan hmanh ah kaa manh lo tiah a chim thiam lomi a si. Thapek a thiammi a si. Lungdongh ngaihchiat lio caan ah thapek a thiammi a si. Ṭhawnnak thazaang hna a rak phorhpiaktu a si. Lungthiang a dingmi sinak in tuahser biachim a thiammi a si. Thinhun lio caan hmanh ah an ka huat lai timi zei ah rel loin a sining tein a chim thiammi a si. Nihchuak tete hna a seihthiammi a si. Hmunkhat tein nih dingah nihchuak tete kha fimthiam thil theih ngaiin a kawl i a chim thiammi a si. Zumh ding a simi a si. Thilthup hna kha zeitikhmanh ah leng ah a chuahter bal lo. Cohlang a thiammi a si. A chia a ṭha a pahnih ning in a cohlang thiam. Forhfial loin bawmh a thiam. Pehtlaih i komhnak ah hmunlawngmi te a ser i innka a hung piaktu a si. A dikmi bia kha a chimmi a si. Hlangfang in a chim i bia kha a hleimi sullam i lak in fawi tein a thin a hung thiammi a si lo. Ngaihthiam a thiammi a si. Ka ngaih a chia, I'm sorry timi bia le zei poi lo, kan ngaihthiam ko timi bia kha a chim thiammi a si. A cunglei i thil ti khawhnak vialte kha na ngeih ahcun midang caah hawikom ṭha na si kho ko lai. Na van a ṭhat si cun khi bantuk thil ti khawhnak a ngeimi khi hna he a khatmi hawikom pakhat na ngei khawh ko. Na van ṭha ko seh. Calettu Norbert Caling, RVA Hakha. Tucaan cu halmi tete zaihla sung daw kan ngaihnak caan a si rih lai. Um za tein. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.